Halo guys, welcome back to my channel. Sore ini aku akan ajak kalian jalan-jalan melihat situasi dan kondisi terkini di Pantai Kuta Bali, pantai legend dan populer yang selalu ramai wisatawan lokal maupun wisatawan asing. Walaupun makin banyak objek wisata yang baru di Bali, tetapi ke Bali kalau tidak mampir ke Pantai Kuta ini, pasti masih ada yang kurang liburan kalian ketika berkunjung di Pulau Dewata ini. Oke teman-teman, dan kita sudah berada di parkiran Pantai Kuta Bali, dan di depan pantai ini terdapat pusat perbelanjaan terbesar di Kuta Bali, yaitu Beachwalk Mall Kuta Bali. Cuaca Bali sore hari ini juga lumayan agak mendung, dan aku ambil video ini sekitar pukul 6 sore waktu Indonesia Tengah. Bagaimana situasi dan kondisi terbaru Pantai Kuta pada sore hari ini? Ikutin video aku terus ya guys, jangan sampai di skip. Pantai Kuta sekarang juga sudah mulai tertata rapi, mulai dari parkiran serta juga gapura pintu masuk ke pantai juga sudah direnovasi. Serta tembok-tembok pembatas pantai sekarang diganti dengan warna seperti bata merah gitu ya guys. Dan sekarang juga ada tulisan ikon Pantai Kuta Bali. Bisa untuk dijadikan spot foto terbaik ketika kalian berlibur ke Pantai Kuta ini. Dan terlihat di sini situasi dan kondisi Pantai Kuta pada sore hari ini juga lumayan ramai wisatawan karena beberapa hari ini cuaca Bali juga sedang tidak baik-baik saja. Hujan lebat dan angin kencang ya guys. Tetapi melihat cuaca pada sore hari ini, Bali sudah mulai cerah kembali. Sudah banyak wisatawan yang berdatangan ke Pantai Kuta Bali. Pantai Kuta ini juga menyediakan payung dan tempat duduk pantai. Untuk duduk di sini juga gratis, hanya membayar makanan dan minuman yang kalian pesan saja. Dan buat teman-teman nih yang ada rencana ke Bali atau kalian yang pengen ke Bali tapi belum tahu kapan ke sini, aku doakan semoga secepatnya segera liburan ke Pulau Dewata ini ya guys. Dan semoga video-video aku ini bermanfaat dan bisa merekomendasikan tempat-tempat wisata ketika kalian ingin rencana liburan ke Bali. Oke teman-teman, dan kita akan lanjut jalan kaki menyusuri Pantai Kuta Bali ini sambil cuci mata ya guys. Ikutin video aku terus. Pantai Kuta ini juga sudah dibangun dengan jogging track buat kalian yang ingin jogging atau jalan-jalan santai di pinggiran pantai sembari menikmati senja di sore hari di Pantai Kuta ini juga bisa ya guys. Pastinya setelah dibangun jogging track ini membuat wisatawan bisa lebih nyaman untuk jalan-jalan di pinggiran Pantai Kuta Bali ini. Apalagi dengan pedagang-pedagang lokal yang berada di Pantai Kuta ini juga sudah diatur dan tertata rapi dengan disediakannya tempat-tempat stand-stand di pinggiran Pantai Kuta Bali ini. Di Pantai Kuta ini juga menyediakan persewaan alat-alat surfing lengkap sekaligus dengan pelatihnya ya guys. Dan ombak Pantai Kuta ini juga cocok buat kalian yang masih pemula dan ingin belajar surfing. Buat kalian nih yang pengen bisa olahraga surfing atau mencoba pengalaman baru, kalian bisa mampir ke Pantai Kuta Bali ini ketika kalian liburan ke Bali. Pelatih surfingnya juga sangat ramah sekali. Sebelum masuk ke air, kalian juga akan dijelaskan dengan jelas trik-trik bagaimana cara surfing yang benar. Jadi jangan khawatir ya guys. Terlihat di sini juga ada wisatawan yang berjalan kaki di pinggiran pantai, ada juga yang voli pantai, ada juga yang surfing, juga ada wisatawan yang hanya duduk-duduk bersantai berjemur menikmati keindahan suasana sore di Pantai Kuta Bali ini. Sambil menikmati air kelapa hingga ada yang menyewa ibu-ibu yang membuka layanan pijat di tepi pantai. Pantai Kuta Bali ini juga banyak pedagang kelilingnya teman-teman yang menjual berbagai macam pernak-pernik khas Bali, ada gelang, kalung, sarung pantai, topi, dan masih banyak lagi.
Sekedar info nih buat teman-teman semua, kalau di Pantai Kuta ini juga ada wahana baru loh guys. Adanya wahana skatepark untuk kalian yang hobi olahraga skateboard. Kalian bisa langsung datang ke Pantai Kuta Bali ini. Apalagi bermainnya waktu sore menjelang senja, pasti sangat cantik sekali pemandangannya. Dan aku juga sudah pernah bikin video di sana. Kalian bisa lihat di video-video aku beberapa minggu yang lalu ya guys. Itu Rosaris. Masih warna oranye.
Oke teman-teman, sekian dulu video dari aku. Terima kasih sudah menonton video aku dari awal hingga akhir. Dan semoga video aku ini bermanfaat dan menghibur kalian semua. Jangan lupa bantu subscribe, like, komen, dan share. Ditunggu video-video aku berikutnya ya guys. Bye-bye.